Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Un kristian sa kon pa e biba. 1. E ta buska Dios. Amos, kapítulo 5, versíkulo 1. 2. E no ta teme hende, pero e ta teme i respetá Dios. Proverbionan 19, versíkulo 23. 3. E ta stima Dios i no e mundu. Promé Juan, kapítulo 2, versíkulo 5 te ku 7. 4. E ta konfia Dios, no esun ku ta desvi'é òf ku ta manipul'é. Juan 8, versíkulo 44. 5. E ta obedesé, obedesé Dios i e no ta obedesé su apetito, su deseonan karnal. 1 Korintionan 9, versíkulo 24 te 27. 6. E ta sirbi Dios i e no ta sirbiendo su mes. Isaías 6, versíkulo 8. I 7. E ta adorá Dios i no su comfort. Habakuk, kapítulo 3, versíkulo 7 i 18. Praktiká e shete maneranan aki, estilonan aki, bo por yega na glorifiká Señor i lo bo mira e frutanan. Have fun with the journey.